Long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. 12 tarikh o Damari o vote rwi kwplai khlai de. Khlai de, khlai de. 12 tarikh o Damari o vote rwi kwplai khlai de. Khlai de, khlai de. Tiprasa hamkraini bagwi IPFT o Damari o vote kwplai rw de. Rw de, rw de. IPFT. Long live. IPFT. Long live. Onde, dalke? Wngkha de, wngkha de. Onde. Wngkha ready. Puila o hambai. Tini haino hai IPFT ni to daily no joining program. Tamni khe ekta abohawa already change khaisika 25 Notun Bazar Malbasa o. Miyani dino haino tin charta jaga o joining program. Tini bo omo paiye tai kaisa joining program. Mane ekta borok ni abohawa already game change khai paikha chini 25 Notun Bazar Malbasa o borok ni hamjakmani already IPFT ni khasing. To tini mo hai kheno chini Rajprasad phano hindi, Bhuban Para phano hindi, Salka Porbuk ni bisi under o chini Da Rabindra, BJP ni booth president, bini netritwe o Tipra Motha bo tongo. Bo khe BJP ni tei Tipra Motha ni. Borok total miliwi 42 family ni 121 voter. Party IPFT no tai ang sak baithang IPFT ni candidate wngwi ano kwplai khlaina bagwi, ano hamjagwi borok phaimani bagwi bono chwng chini party ni banner rwi lamsokha. Oro phaimanjak phaikha chini IWFT ni vice president chini Madam Kusumti Reang, chini ATISA ni president Da Dubendu, omo kheno chini youth song joto song palkhe bono chini party ni banner rwi lamsokha. 18 o BJP no vote rwha, CPM to rwha agino? Rwha. 18 o BJP no rwha? Rwha. 21 o halai sino rwha, raja no hinwi hamjai rwha na ble? Rwha. Rwha na ble? Bumirok joto rwha na ble 21 o? Tei se bo chini takhuk Sanjoy Manik no chwng rwha. 24 halai arbo chwng raja ni bibi no rwha. Halai chwng IPFT dara da buruk hwnwi basanai. Chwng halai waisa bo vote basaya do. Basaha o 21 o waisa basaha. Bobo bondhutto lorai hinwi rwjaha. Halai ta prothom ang i elakani nongni takhuk, nongni phayung hinwi ang nongno asawi da burukni ang vote basaha. Nog ano vote rwnai na bole phainai 12 tarikh o? Rwnai na bole? Nongni kathar vote, nongni hamjakmani vote, nog ano rwmani ang kokhono mangna khaiglak. Nongni suk duk, nongni chaya chuya somoyo, jehetu ang Birgi Dogan elakani bisi chailya nok bai. Nongni bagwi je mansak ang ta samung khlainai, chwng ulo akhino paimani pore bo i para, Bhuban Para phu hindi, Rajprasad tu phu hindi. I para asugwi chwng salainai gam hamya. Tamani hinalai norok bibinno borokno vote rwha. Ang tabuk waisa se nongno i dasi no vote rwui samung khlaini sujuk rwgra di hinwi nongno ang hat bai jur khlaio. Tani bagwi hinalai sujuk riya halai to siya bole si bu buru butijak khe kam tang siya bole no. Bo to kok. Bo to kok. Vote rwui pass wng halai se gam di hamya di nok sinai bole halai sujuk waisa jor ter di hino. Halai ono party ni borok tongo. Ang nono sanai nok tini hana hamjak halai bo i da borok chinno o. Chini pheleng no romwi singwi baksa support khai di hinai. Aro jara hamja niya, ang da borok khlaini muchung ya, IPFT khlaini muchung ya halai bo bana ta rom di, ulo halai. Tini ang phai tha, aro khana halai aro BJP ni candidate phailangno. Aro soni halai Motha ni candidate phailangno. Halai yang waisa, yang waisa nalai, twi kasani wa wnglangno. Tani bai hinalai, no BJP meeting bo thango. Motha meeting bo tha gari phaialai. O gari phaialai CPM meeting bo tha. Halo neta tongnai borok nongno rum maya wngnai. I borok bo jaga thanglai bo CPM gari phailai bo thangla ha. Motha gari phailai bo thangla ha. BJP gari phailai bo thangla ha. Akhe ta wng di. Je jaga tongo nang nongno tabo IPFT tong di samani ya. Nong Motha bo tong di, BJP bo tong di, mate ekta sutto jaga khai tong di. Mane gam hamya to ma paltai bili no. Halai jehetu vote baskang, nongni bakhano kara khai di, nok IPFT ni ongwi tong halai ba da borok ni ongwi iro tong halai ba, gam khe samung khalai di, ang bo paimani pore tini iro vote kabang khai Rajprasad ba Bhuban Para ni vote kabang khai man halai tang bo nichoi hinai bili no. I para ni borok kubui kubui ano vote rwha. Hinai ang masong nei ang ma phaini bili no. Halai tini borok lai kabang kuthum ha, vote kalai malai matro 10 khan. Nalai Ula lang chongnai, borok lai kabangma kuthumjak bo, bo sirni ya bwle. Aidino, malai, kubui kok phule. Kok phule. Halai? Udu horo ma salai. Aro bisi ya nongni hate tin bwswk 31 tarik. Aro yapha tong bwswk, aro matro 11 din. I 11 dino hotoba kangma candidate phainai tabuk. Bujiha, hale chwng hale bisi maya ganang. Jara Tripura rok hale bo maya ganang bisi. Bakhano nw khayo chwng. I 11 dino karak khai nongni bakhano tondi, ano waisa da buru markhao vote rwui no kaplai khaidi hinwi ang nono onurodh khayo. Ang tini kok rwnglaha sudu i Bhuban Para yang bibhinno jagao ang kok rwo. Chini minister thanani chini minister Sir Shukla Birodhan phaipini bo sa. Ani 100 sotangsho ni beton, 50% beton ang tini jonosadharon bagwi gam hamyani bagwi ang korbo donate khlainai, dan khlainai. Ang saichung si beton no tani bai halai, bo nongni jotoni support bai, nongni hamjamani bai, nongni kathar vote bai ang pass ong halai, si 50 sotangsho si beton no ang takhuk bukhuk i elaka Korbuk je Nutun Bazar Malbasani elakani bagwi ang samung khlaini bagwi, gam hamya chaya khaini bagwi 50 sotangsho beton ang dan khlainai hinwi minister bo jehetu ani kok rwba party ni kok bai ang tini nongni bwskang kok rwo. Ani bagwino nongni bakhano karak khlaiwi ano waisa nok jora rwi nai di samung tangni bagwi hinwi ang nong thani onurodh khaijago. Nok tini chini kok khanani phaimani, chwngno ano hamjakmani rito jotto sini ang. Halai, nok agami dino 12 tario, da buru o waisa jor twi vote rwui, ano kaplai khaidi hinwi, i elakani gam hamyani bagwi, samung tangni bagwi, nongni bagwi ang samung tangmani jat. Tan bai le chini se sakang onek kok rwha, samung tangnai tangnai kintu nongno sio. Bwswk jora twi samung success ongha, bwswk jora twi ongya ang bini hamya bo sani thangglak. Ani samung no ang khlainai, ang be bai be hamya samung no ang bono ninda bo khlaiya, be bo khaidi tong bongni protisud bo ladi laru lariya, bo ani matter ya. Nok ano vote kathar, nongni vote kathar rwi pass khlai, ani protisud le ang larwnai hinwi ang nong tini kok rwo. I kok sawino agami dino aro sa nong hat jur khlaiwi 12 tario phainai robo roibar din nongni kathar vote i yasima kathar bai waisa jor twi da buru o vote rwui ano kaplai khaidi hinwi ang nong thani kobo o jahatang i Bhuban Para i sara Nutun Bazar Malbasani samung tangmani jat hinwi ang nong thani kok larwi ani kok samani rwna pairaha jotono hambai. IPFT. Actually, age to first omodro tongmani IPFT no. Erpore chwng naiha je omo 2021 rok naile akoi tongha, koyek bosor tongha. Erpore tongmani bisingo ang omorokno saya, dusa dusi khlai saya. Mane ang hamjaha je ani da omo no candidate manmani bono bo chajaha ang kho. Alai jahate nijini borok ba ta waha phano bono suk rwlai ani hwnwi. Alai bono naisinai, ubono bono he ubono bono chaya phano ta waha bono suk rwlai sinai khaimani. Age. Ang age tongmani je BJP ni 43, 23 number booth ni Bogontila Kalirai booth center ni ang booth president tongmani, ang tabok ang omo BJP ni yakarwi tabok ang tabok Damari ni ang omo phaiha abar phiroi agini jaga deno agini ani nogo no ang phiroi phaiha tabok. Ala ani Bhuban Para o tongo total omo 41 ta family. Rajprasad Part 2 ar Bhuban Para, 41 family ni vote tongo tabok chini, 121 ta vote.